kalian mau pakai berwarna atau enggak? Yang keempat adalah air. Dan yang terakhir, yang kelima adalah gom. Dan sekarang alat dan untuk pengaduknya yang kita perlukan adalah wadah dan pengaduk. Maaf ya guys, pengaduknya kotor karena kok bisa dia habis buat slime ya. Ini aku lupa kasih contohnya, kalian komen ya, aku kasih contohnya terakhir atau langsung aja. 3. Nah guys, akhirnya aku taruh bawah karena kalau aku taruh itu takutnya jatuh. Oke, pertama kita masukkan lem fox. Udah copot duluan. Nah guys, ini udah aku masukin lem. Sekarang kita kasih air, nah kita aduk hingga merata. Diaduk dulu ya. Masukin air. Gitu. Guys, ini airnya aku udah masukin. Sekarang kita aduk ya. Oke, gitu airnya. Bukannya kayak lemnya aja yang kurang itu. Nah, ini aduk hingga merata. Ini hasilnya terjadi kayak gini ya. Nah, sekarang tunggu aduk lagi hingga merata. Lalu kamu lihat itu, masukkan berwarna merah rose ya. Kita masukin. Aku pakai berapa? 5 tetes. Aku pakai 10 tetes. Gimana sih? Terserah ya. Oke guys, aku tadi masukin ya, kena guys. Nih, tuh. Darah. Masukinnya 20 tadi aku biar kayak merah gitu, kayak darah. Aduk hingga merata. Warnanya jelek. Ada nih. Ini menurut kalian ini masih kurang perwarnanya atau enggak? Menurut aku sih masih kurang. Aku tambahin berapa tetes? Aku tambahin 5 tetes. 2, 3. Berapa yang benar? 1, 2, 3, 4, 5. Masukin 5 ya guys. Hah? Guys, skip dulu ya. Nah guys, ini aku udah aduk. Maaf ya, aku ngaduknya yang nggak di videoin karena susah gitu ya. Nah terus kalian masukkan biore. Aku pilih yang biore supaya dia tuh lebih mengental. Nah yuk kita masukkan biore secukupnya. Itu biorenya udah lama ya. Aku kalau kebanyakan takut nggak jadi. Aduk juga. Lihat guys, warnanya guys. Majuan. Nih, tuh warnanya. Lihat deh. Beda kan tadinya kan yang maaf guys, ada kucing aku guys. Namanya Lucifer. Wih, di matanya. Guys, aku mau ngusap dulu guys. Maaf, ada teroran iklan. Ada orang lewat. Wih. Oke guys, kita lanjut. Sekarang aku kayaknya sih buat aku masih kurang biorenya. Aku tambahin sedikit dulu.
lalu terakhir Bohong banget sih kamu. benar Belum nonton bilang udah nonton. Ya udah nonton aja. enggak udah pernah ya Besok Maaf tadi jangan nonton yang serem dong, nonton perempuan yang aku ini. maaf guys suara aku hari ini kita lagi rame-rame libur panjang kakak aku adik kamu ya terus itu videonya terus kenapa nggak apa-apa kan kamu bilang aku kakak kamu. Yang berisik kan. aku itu kakaknya lagi video ini enggak lah Capek aku. nih guys lihat tuh buang sembarangan Apa? buang sembarangan yang nggak Bobios. kelihatan boleh agak maju nggak yang megang kamera dari depan sini kamu nggak usah takut aduk ya nih boleh membuka kan ini yang namanya rahasiaku bahannya Bahannya kena. itu bahan yang kena maksudnya tanganku kena bukannya bahannya bukan kena lagi lihat tuh popcorn tuh kucing aku tuh Lucifer dia pernah gigit tangan aku tuh guys kita lanjut ada CCTV Hah? Tidurnya kalau mau sama kakak Isa. ini jadinya ini padat malah ih Ntar dulu ayah mau lihat isinya Udah dulu. nggak apa-apa. Jadi dia mau main. Ntar dulu ayah lihat isinya bentar. Kamu kalau ditinggal. ada Lucifer maaf ada iklan lewat laki-laki dan dia binatang Kita. aku punya tips kalau seininya masih Iya lengket sebentar. nah Enggak ini loh yang nih guys aku punya Ada yang lagi mah. ada yang lagi marah-marah ada yang lagi gagah ada Ada yang lagi guys lewat. ada yang lagi tet gitu Lolet. nah aku punya tips gimana caranya kalau kita nggak ada baby owner supaya selainnya ini aduh nggak lengket jadi kalian pakein gom Udah nanti malah tambah keras. gomnya sedikit jauh supaya dia nggak Udah. Kakak, udah. up Lengket. masih lengket ngapain dipilih ih kamu videonya kemana-mana Maaf teh. asal monyong sekarang kalian itu loh video ini kemana-mana ih gagal tahu Semangat. Situ dia. Ya, wes. nah ini guys kita bersihin dulu wadahnya Udah. Ya kamu mau kasih makan. Ya aku skip. Nah terus. Guys ini Tinggal. guys aku sikit dulu supaya wadahnya bisa bersih dulu karena masih kotor belepotan baik gini kamu jemput nah guys ini dia hasilnya oh ya yang ini yang hasilnya yang cuma contoh ya nih lihat deh kita bunyiin ya deket-deket sini nih kita taruh kita sini ya ini yang pertama kedua nih yang kedua nih kedua kita keluarin dari wadahnya ini betulan apa wadah jagung nih tuh ini yang hasilnya oh ya guys maaf ya aku cuma buat video yang ngasal gitu karena aku nggak pintar ngedit ya jadi please kalian subscribe like ya dan ini yang baru buat ini yang baru buat nih guys nih itu padat kayak aku kasih sengaja pas itu aku kasihin foam tuh ya udah segitu aja video dari aku jadi segitu aja video aku buat tutorial lainnya jangan lupa subscribe like comment share dan juga itu ya share video
share video aku. Oh ya, kalian jangan lupa lihat IG aku ya, namanya Diana Alisa 26 seperti channelku. Oh ya guys, aku jangan lupa video share, jangan lupa share aku ke teman-teman kalian untuk nonton videoku. Jadi please like dan comment subscribe-nya ya sampai 1 juta subscriber. Aku pengen deh 1 juta subscriber. 10 juta deh ya. Nah, aku pengen banget segitu karena aku tiap hari buat video aku selalu gagal, terus nggak ada yang nge-like juga video aku. Jadi dan ini yang aku yang kedua ya channelnya. Dan jangan lupa nonton video aku selanjutnya yang bermain tipe-tipe orang main slime.